Kadalika, ma yella d mmi-s neɣ d yelli-s, yezmer ad yuẓam fell-as, ha? Yezmer ad yuẓam fell-as, u Ṛebbi subḥanu ad yeqbel. Ttawin-d lḥadit iṣeḥḥa, ḥadit Limam Lbuxari, anda tiririt-agi, am lḥiǧ, yeɛni, yiwen am tin n lḥeǧ, wakin lḥadit ɣef Remḍan, ɣef Remḍan, swaswa. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit Limam Lbuxari, Limam Muslim: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Wagi d lḥadit, yeɛni, iṣeḥḥan, ma yella lɛebd yemmut, yesɛa mmi-s, yesɛa yelli-s, yesɛa ṭṭlaba, yuẓam akka ussan, yezmer win, yeɛni, t-iqerben mliḥ, dderya-ines, tarwa-s, zemren ad s-uẓamen, u Ṛebbi subḥanu ad t-iqbel. Ɣef annect-agi, ma yella yiwen yewwi ṛṛay amezwaru, atan Ṛebbi subḥanu, d imusnawen imeqqraḥanen, tin i d-yennan, وعلى رأسهم, ɣef uqerru-nsen Imam Malik, ad ifdi. Tagi ttafqen fell-as ukk imusnawen, ɛla kulli ḥal. Ad yessufeɣ lfidya. Lfidya-agi tani lḥaǧ, ttafqen fell-as. Ad yessečč, wagi ulac lxilaf gar-as. Lɛulama ukk ulac lxilaf. Ma yella yewwi ṛṛay-agi tani wis sin, d ṛṛay, yeɛni, yettqbel tacerɛit, tacerɛit merra merra, amek i d-nenna zgelli-nna, yusr, tewseɛ ɣef yirkelli ṛṛayat. U ncallah Ṛebbi yetqebbel, ncallah, minna. Ad yeqbel Ṛebbi fell-aneɣ, fell kulli wigad i yuẓamen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah, Remḍan merbuḥ fell-ak akked aytmaten-nneɣ iṭṭafaren tadwilt-agi. Ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad d-tuɣaleḍ, a ccix. Kunwi aytmaten, nessaram daymen, ncallah, Sidi Ṛebbi subḥanahu ad yeqbel taxatemt-agi n Remḍan s waṭas n ttwab d lḥasanat. Ad nesmekti daymen l'adresse, l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mennas Qsenṭina Rreqqiyin, zad 1889.